ចំពោះគុណនៃព្រះរតនត្រ័យបើមិនមានពន្លឺនៃព្រះរតនត្រ័យទេមិនតែយើងទេដែលមិនអាចធ្វើល្អកើតនោះសូម្បីលោកអនាថបណ្ឌិកៈសាយថៃក៏ដោយអ្នកឧបាសិកាវិសាខាក៏ដោយក៏មិនអាចធ្វើទៀនធ្វើបុណ្យអីទៅបានដែរ ឬក៏ធ្វើសេចក្តីល្អឲ្យក្រៃលែងទៅបានដែរតែទាំងអស់នេះដោយការសាប្រួសរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ប្រកាសសម្ដែងនៅព្រះធម៌ដែលមានឧបមាបីដូចជាទឹកភ្លៀងស្រោចស្រពលើផ្ទៃប្រតិពីនីរដូវខាងដើមនៃកមហារដូវគឺខែក្តៅ ក្រាន់តែព្រះធម៌របស់ព្រះអង្គទ្រង់មានការសម្ដែងឡើងមកគាត់ធ្វើឲ្យមនុស្សបានសម្រេចគុណធម៌យល់ធម៌ច្រើនមានឧបមាបីដូចជាទឹកភ្លៀងស្រោចស្រពពេលណាគាត់ធ្វើឲ្យរុក្ខជាតិតូចធំលូតលាស់មានត្រួយមានសន្លឹកមានផ្កាមានផ្លែល្អក្រៃលែងដោយសារតែមានទឹកភ្លៀងនោះ យ៉ាងណាពុទ្ធបរិស័ទយើងទាំងអស់គ្នាអាស្រ័យទឹកភ្លៀងគឺព្រះធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលមានការសម្ដែងឡើងរហូតមកដល់សម័យនេះព្រះធម៌របស់ព្រះអង្គអត់ទាន់បាត់ទៅណាទេគ្រាន់តែព្រះអង្គមិនបានសម្ដែងផ្ទាល់តែមាននៅក្នុងគម្ពីរបត្រៃបិដកហើយអ្នកដែលសិក្សានៅគម្ពីរបត្រៃបិដកហ្នឹងយកធម៌នោះមកសម្ដែងបន្តអត្ថន័យសេចក្តី ដោយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសម្ដែងនឹងអញ្ចឹងគាត់ធ្វើឲ្យជន់ជំនាន់ក្រោយយើងដឹងហើយក្នុងសម័យព្រះពុទ្ធមានអ្នកធ្វើទៀនអស់ចាណាស់ក្រោយមកទៀតក៏មានដែរព្រះអង្គទ្រង់ព្រះនិព្វានទៅតបាជាសត្វគាត់ធ្វើក្រៃលែងណាស់រហូតដល់ព្រះបាទធម្មមេសោកធ្វើរាប់រយកោតណាធ្វើច្រើនណាស់ហើយមាន ថ្មីក្រោយក្រោយមកទៀតសិទ្ធិកហបតីព្រះរាជាបានកសាងនៅសមិទ្ធិផ្សេងៗមានគេជ្រះខ្លាគេធ្វើរហូតទៅជាមាសទៅជាប្រាក់អីទៀតក៏មានដែរដូចជានៅក្នុងប្រទេសភូមាប្រជាដីធំដែលគេកសាងដើម្បីបូជាចំពោះព្រះកេសធិរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹង ជាដីសង្គតរៈជាដីឬហៅថាស្វេដាកនោះឯកសារខ្លះថាមានមាសទៅដល់60តោនគេបូជាចំពោះព្រះរតនត្រ័យហ្នឹងណាហើយមាននៅប្រទេសផ្សេងៗប្រទេសស្រីលង្កាធ្វើដំបូលប្រាក់មាសកន្លែងកាលនៅព្រះចង្កូមកែវរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ ប្រកោតមាសកំពស់1ម៉ែត្រ2តឹកមាសសុទ្ធអមអដោយពេជ្រត្បូងមានតម្លៃថ្លៃក្រៃលែងណាសំបីប៉ុណ្ណឹងណាទេណាក៏គេមិនអស់ចិត្តនឹងការបូជាដែរបើមានស្អីថាបូជាឲ្យល្អជាងហ្នឹងក៏គេបូជាសម្រាប់បុគ្គលដែលមានសេចក្តីជ្រះថ្លាមិនមាននៅសេចក្តីកំណាញ់គឺថាសំបី លះបង់អស់ពីខ្លួនហើយក៏មិនតន់អស់ចិត្តដើម្បីនឹងបូជាដែរដូចជាព្រះបាទធម្មមេសោដែលធ្វើនៅទៀនអស់ប្រាក់ប្រមាណជា90កោដ្ឋហើយនោះណាហើយក៏ព្រះអង្គសុំវេថ្វាយនៅផែនដីនគររបស់ព្រះអង្គទៅជាដែនដីនៃព្រះរតនត្រ័យណា បូជាចំពោះព្រះរតនត្រ័យទាំងអស់ដែនដីនឹងបានចៅរបស់ព្រះបាទធម្មមេសោកនឹងយកប្រាក់6កោដ្ឋលោកដែនដីទាំងអស់នឹងកុំឲ្យទៅជាដីរបស់សង្ឃពួកដីសម័យនោះស្ដេចឈ្មោះធម្មមេសោកជាស្ដេចធំជាម្ចាស់ដីនឹងលោកអាចវេដីនឹងចូលជាដីរបស់សង្ឃបានដោយអំណាចនៃចិត្តជ្រះថ្លាពេកនោះតែចៅនឹងបន្តអំពីព្រះបាទធម្មមេសោកសោយទីបង្គត់ទៅក៏បានលុះនៅដីនឹងមកជារបស់បុគ្គលវិញណានឹងដោយចិត្តជ្រះថ្លា មានខ្លះធ្វើទៀនដល់ដល់អស់ទ្រព្យសម្បត្តិដូចជាលោកអនាថបណ្ឌិកៈសាយថៃញាតិញោម
phơ tiền phơ tơ hốt đa lục ắt miên cái gì na treo tờ ro tờ tuôn tiền nó lục rồi vô tờ cái nông ca phơ tiền sẽ thấy sao thì chmố ắt trop là liên bị nông khèn mà ngay thì muốn tờ sang pi bon ăn tờ tuôn chẳng hạn cái nông te hà riêng rồi ngày lục na thà bần đi cả sẽ thấy nè mùi ngay tờ sang pi bon ăn riêng rồi ngày nè ba sĩ ca vì xa khá có pi bọn ông chẳng đàn hay là hai trâu chùm nai miếng bạc nâng cục hạt giang nằm bay một chia chẳng hành bận là ba chị đà ấm á hốt đó ngay trong cái đó sau tại bài trong co nâng tật chế độ á thì bản năng hai của lúc thì thấy bình chất nông ca phơ đà tại tu bỏ ăn thả bỏ bất bỏ ăn đôi chùm ra ơn tiền ở bậc nhóm bỏ ăn sao mong nà hay lâu nê ạp thay thả đôi môn tê trô ọc trô ọc hai bàn bỏ ăn trả thả lục thì thấy công kết thả sao mong công kết thả bài chồng coi nâng tập chế độ nâng sao mong hay sao nê chìa rồi bỏ phần nặt hai bỏ phần nặt hai cứ xùm nay tỏ đó tập chết tật chật nữa thế nữa cào na và chật chè khá rồi bỏ nâng có bẩn nứt từ tam tật chật chẳng từ thôi mấy người vừa ọt chẳng ban đây thả mấy ban đây thả phốt tập bò để sát dương đồng o niên nâng ạ đại mình miên thả vị ca khá của miên sự mặt tập hiệp ai phơ thông còn phơ tư tam sự mặt tập hiệp cho khá tiết đại có ọt miên sự mặt tập hiệp nổ mình miền rồi bọn mơ này nó rồi có thơ dạng mây cứ từ tam sở mặt tập hiếp mà bọc luôn mặt tập hiếp nóng tì ní chạy sẵn này cứ từ lỡ thôn thiên trò sầm bạc nè thôn thiên trò sầm bạc phơ tam xăm cu là trò sầm bạc rồi bọc luôn nâng tiên xông bay lẹ tích cả đời phần tế rồi bọc nâng rồi bọc luôn tích tối tay lẹ tích tam nâng tay có tư chìa rồi bọc thông tư chìa rồi bọc tràn tư chìa rồi bọc phật nất sài luôn nâng bàn lẹ bọng rồi chìa ê cả xa đọc priêm rồi có chô lọc cả xa đọc để miền xung bột liệt tại mũi bẩn lắc nông khluôn nâng à gọi bồ chia nơi gần nạt tụm bột bọc gọt tớ sẽ đạp thô bồ chia gần nạt nâng tờ anh ấy mình chỉ thăm mây ấy tê gần nạt tụm bột nâng nốt bẩn tay gọi bồ chia tớ chia rõ bọt đông ạc đám xâm rạp gọt cư miên rõ bọt nâng này chia rõ bọt thay bọng phốt nông tệ ấy gọt bồ chia nâng rõ bọt nâng nguyên tớ chia rõ bọt đông ạc đám hay xa mớ ao lục thì thấy tập bồi chia gần nạp đôi cốt ở bàn bòn và hai cốt ở bàn này bồ ấy bồ lục thì thấy có miên trò sầm mặt chán hay tập bồi chia ấy trầm sầm bột phần năng về ở xong nâng sầm mặt bọc cốt đôi chân thật chân trong ca lẹ bong là bọc sao mong này lục thì thấy nâng về mên chỉ chê tật ná cung cố thế lục thì thấy xong cu nâng vơ vỉ hì vơ sả la vơ mê vơ prại nó hay đòi từ nẹ cro nó cứ xăm cua ban bản năng có bản nát làm bản năng từ hiện vô trầm vô lên chẳng bản nát trầm năng chẳng được chưa nè nong smart tập hiệp bảo dưỡng dưỡng đăng hai thai dưỡng ai miên smart tập hiệp vừa bản na mình miên nẹ na mà bằng không dưỡng tê đường vừa tiền năng ắt miên nẹ na mà bằng không dưỡng sao tèng bà sang tèng lô cha cả nã cam mà ca ấy ấy nâng ấp miên nè nam miên sét một bằng khom một ấy dương tế tại cứ chia tất chết chết là bất bạc men tất chết chết là để cá bị khẳng nong một tay mà đòn tiền tất chết chết là để cá bị khẳng nong đòi mình chăm bay miên nè nam một bọc bùa đặt nòm nâng ha cả sao cả là những người tới chỉ ăn sang khai để cả miền cũng lang khang khla từ tiền, chỉ vật cả một bàn phở tiền bàn bên chỉ đây là ó, bất chi bất bay nè, bây giờ mà sam bốn bọn trong sầm đài
tha mình bị khổ chẳng lái ba sát chẳng lái ban đằng nếu ai đi xong đi tiền ở đâu chỉ là tha cốt ban đằng mà lấy sát chẳng lái mình bỏ đi phục môn đi ao tiền môn này xong bỏ đi phục chi hàng cao nâng bà ban đằng đâu đã bảo ông trông đằng đó thì thằng bà này thà dương mình bỏ đi phục môn đi ao tiền là hơi sân xong bỏ đi phục chi hàng cao tại của miền sát bỏ rõ ông khlạc cô khlạc có lúc đăng ẩm pi a này xong này tiên phao này tiên miền tràn bạc ca mà giang miền phao tàu can sắp có thể phô mà giang bàn lẹc băng nơi mặt trà để dịa lẹc băng nơi bạc ạ của xó nè có chặt đàm vừa tiên bàn tràn là hai đời xa cả đằng tiên nâng nẹ đằng tràn phư tràn nẹ vô tràn phư tràn vô tách phư tách chân sống khăn ở lơ ca vô lơ tiền cao na bởi vô tràn cứ phơi tràn nơi tiền nồng bởi vô tách mình ai phơi tràn ban thế bởi nên nâng ớt ban vô lầm bi thao này tiền tràn thả thao này tiền nâng nâng tự tu dạng na ớt toàn ban vô thế cứ mình ai phơi rưu cổ thả phơi đáy tại ban tạch tuổi trò toàn vô chân nô dương môn đừng phơ tiên vì cho tờ đó ca dù lưng chiêu chiêu nè thì dù lưng chiêu chiêu bạn ai lẹ nơi đó bỏ thì luôn tự bàn mà dân sắc xa một bí ca phơ tiên đạp một bí an thì xong này ca phơ tiên đạp mơ tớ cứ thả nông khẩn nặng này ca lẹ bong tử lẹ bong tử pra đây bà chạy chẳng buồn ở đây nông khẩn nặng đại dương lẹ bong tử nâng vì đôi chứ thả rõ bỏ nâng tư, ba chia rõ bỏ nè đợt tầy. Bất bỏ con ta rõ bỏ nâng ba chia nè đợt tầy. Có vần tay khăn ông khẳng nạ, đời dương miên ca bò đi chạ. Tiền nâng miên lẹ khẳng nạ, mỗi cứ bà đi chạ kẹ lẹ khẳng nắng. Miên ca bò đi chạ chỉ lẹ khẳng nạ nâng. Khăn ông khẳng nạ, nây ca bò đi chạ nâng tư. Mật thụ nâng tư chia rõ bỏ xong mên. Rứ có tư chia bỏ côn, rõ bỏ côn mên. Có phần tay bốn nâng việc ban đâu vậy dương rồi nè. Vật thổ nâng tư ba ta. Tư. Phần tay bốn nâng việc ban xâm rạch nâng chật rồi nè. Xong từ tu là tư, cụt bò là sao từ tu là tiền tư. Và đặc kìa cả từ tu là bọc nâng tư, ban rồi bọc nâng. Có phần tay nẹ thư tiên cứ ban bốn. Nhiệt nhôm đặt ba cửa xong, ba mùi vê, pi vê, mi mà cái chọp, pi cái chọp ấy chân tư. Tức sọt, rư có phai chơ, chẳng hàn vòn chân, cổ bà phê tầng ốc. Đã tới, sáng hơn, đã có nông bát đi môn tư vọt này. Bài chia rồi bỏ, con cha. Có phần tay bọn nâng á, nâu có nông chẹt khởi nhé. Rồi bỏ nâng tư chia rồi bỏ, và đặc kỳ hạt cạnh. Tại vì vật thổ nâng, phần tay bọn sát tầm ơ, nâu có nông chẹt rồi bỏ dường. Xem rồi, nâu có nông chẹt. Đại bọn nâng cứ chỉ bút nơi xâm bạc, bọn nơi của sao thân ạ tiến á. Cứ chỉ bút nơi xâm bạc, cực bạc giang dòng ọ. Bút nâng cứ bút trâu thể đọc tiết họ. Bọn miên bút nà trâu cần, trâu mình đọc rùi dây thế. Và là sâu nó sâu là ọ, trâu thể đọc. Bạch khá trâu thể đọc. Nè, bút bọn nâng cứ thật trâu thể ai phỏ. Bút bọn nâng cứ trâu thể ai phỏ. Đôi chân này bà sắc xa tâu nụ khăn ông bà bị thôn thân ạ chết. Bà bật tâu chỉ mùi nâng cổ sao thân ạ tiên. Chà ơn rồi chà ơn bồn mơn sàn khẩn ạ. Hay mùi khẩn ạ oi phòi mùi chiếc. Hỏi bàn ca chì mần nụ rư cổ chì tê vật đà. Khăn ông sao có thể phốp đầy phòi này tiên nâng. Bà bồn nâng chà ơn bà nà tâu. Bà mần tôn bao bà nà tiên bà cô nô. Rồi mình khuyết ngay một tìa bài dịp phù mà ơi. Nhưng kết mở phải miền, phải xoài. Tại mùi cọp. Đọc chanh tư chịp bụi. Chanh chịp miền một đàm. Xoài một đàm. Nè. Hơi miền một đàm, xoài một đàm chịp đàm nâng ạ. Mên miền phải mô mùi thế. Mình phải mô xa mà đừng bụi mùi vinh tế.
miền phai mà vẫn tràn na, giang na bọc cô phu tiên, đau rồi bỏ tay tui, nè chia chẳng han ban đập ba, chia sầm pot chì vo, chia ti sơn na sơn na, chia nam cài ruột, mình men ban mà vẫn bản năng thế nó để, cày lên chiên nâng, cày lên chiên nâng, bồn nâng ở cha na. Đôi chìa bè mò hà mô kê liên ở thế rạ. Lột ba nị môn tộc càng than, than tê và lột. Tộc đó khẳng mốc nây vì miên cai, vì miên mi, vì miên phạc. Nây tê phá thịt đà. Chỉ chả ăn ông nâu chuộc chung khní nâu nê than tao vật tấn. Thế rạ lột miên là chia sài mũi cho chật xua phong để tiền. Lột chẳng đắng á, chẳng đắng á. Nè tê phá thịt đá, niên phơ bọn ấy, cao nâu chi mà nụ. Tê phá thịt đá khá. Mình hiên thần chăng khlai chung phô phá thê rạ phỏng. Ất chăng khlai tê. Thê rạ su mà đoan tiết su hai su tiết. Mù là hai đà tê và đá nó Ất chăng khlai vì bro. Yên, nâng phê mô cử liền yên khá mát hà mấy thả. Bọn nâng tịch tui. Có bàn khlai tê tê và đá ông khá thả. Bọc bất bà con mà chá hai. Khi ông gần à nâng mình chăng chlai nâu. Tiên là bác khi ông gần à phơi bị chết môn tế. Rồi bị tạch tui. Khi ông gần à nâng ban bà kênh để phai tùm lọp mũi. Đó bà sẵn. Môn đại khi ông bà cả nà bà kênh phai tùm lọp mũi bà nâng. Để khi ông gần à ban chỉ tê bà đá. Miền bò đi và miền dục. Thế bà đây miền vị miền miền. Cũng phụ đọc bì vô nhiên rẽ mây lươn tiêu tư nâng. Bọn phai tùm thoai được phai tùm lọc mùi nâng. Tê và đa ông khá mang tôl to từ tiết thả. Khi ông gần à nâng thoai thì phai xoai mùi đo từ xong. Miên tê và đa mà ông nô. Tê và bọn mà ông nô. Còn tay chỉ nè chăm chăm ca xoay ai kê. Bê để khơi bê xa rây bọt lộn nì môn phâu chung ngái bạch nhớ chốt. Hai nì môn bê xa rây bọt ao chôl thật cao mà lộn xoay á thiện. Nè bọ bên lộn mà chắc. Khá đau ná lộn mà chắc khá đau ná. Xôm lộn mà chắc nì môn chôl cao mà lộn xoay nì. Nè cảm nó bây giờ đây bọt bàn thì môn cho con một lúc xoay. Xoay xoay kê rồi tiệt. Tại miền tật chật. Chẳng ai lúc thì môn cho chứ đâu. Bạn khá đai quay tự chết. Nóng bây giờ đây bọt thì môn cho tật đo lắng gọt phai. Bằng cô mà riêng chăm ti gọi lại con một lúc xoay nâng tơ. Hai bàn dọc tật ẩm tơ. Có kênh dùm bộ bây giờ đây bọt. Lúc tự tuôn, họ ta nó mô tình yên, lúc tự tuôn, ảnh mô tình yên, nó bọn nâng chân tớ. Nẹ chăm chồng ca xoay ai kê, nâng trey ó, nè bàn thơ bọn này, nâng tự yên xoay ai kê. Ngay nâng bàn thơm tớ, nâng vừa liệt hay là xìa lắm. Tàu cát đâu liệt hàn ta và tăng đà. Thế nè, bàn cát nó không liệt hàn ta và tăng. Miên bị miên, đo tự chắc, tự chăng, cài lên nà. Bà mà hà mô kì liên cò xu thà. Thư bôn ấy ban chỉ ọ cha mà lê. Ban chỉ đông ở đông rung rương mà lê. Anh bà phát hiểm gần à nóng kron tại ban thoai tầng ẩm bâu hay nì môn bà sở rây bọt chôl tầng kron mà lục xoài. Rồi bọc kê hiểm gần à chăm xoài ở kê bà năng tê. Nè, miên ọ bà năng á. Bôn á thì a cha mẹ tiên sở trây nè nè. Ban thoai tại bài khắc đăng phá ôm tiên phong. Đó là bà mạng hà kà sạp bạc thê rạ. Cũng nếu các bài các rộng đi chữ cư chơi nhầm pi nê rốt sử mạng bạc chà nà. Nếu bộ côn lệ trâu từ prao ngày nâng có khơi đó sẽ trây mạng nẹ. Bài thlop chỉ nhôm bằng cá kà bì pram chiệt môn. Nè nông cao nô, bè mạng hà kà sạp bạc bà nì môn tơ trây mạng nẹ. Để rút chơi nhầm phí sọc tê. Tôi cao đã hệ viết ở rút nông tê. Rút xlong, rút xoal bức.
có ban chênh bị sọc nâng mô mà nâu tiệt kê xong kì nâu kê có ai bài ai tất ai có bò ấy bò đi phô bài đăng ấy chân tơ nông phê đại miên bài đăng sau lúc bì lửng y xong ra bò đi phô tự tu lúc bì lửng bè mà hạ ca sạc bạc lúc nì môn tự bàn đập bạc có ban bạc lúc mà chạc nâng thả bò bất lúc mà chạc nhông còn là ọt miên sợi đầm bây nâng đạc bạc lúc mà chạc tê xong lúc mà chạc nì môn tự mộc tiệt chọc tại bè mà hạ ca sạc bạc miên sự đây ăn được cổ lúc chọn dốc bài sạc đăng nâng mình mên chọn dốc đầy lúc phê ấy tê tay chọn đòi sự đây ăn được cổ rồi thà niên ọt ai ban vợ bôn ấy sọc ấy ngay nâng hay là xìa lưng trời sạp tiệt mà ban vợ tiệt bài sạc đăng nâng tê niên tục cất nông ạ về chơi nổ rộng chẳng lúc ọt nì môn tư mục mà chắc tê là cái miên đồ bò lò lò mà đạc bàn bè mà hạ ca sạc bạc của bè mà hạ ca sạc bạc ọt tù là ọt bạc cổ bạc ai và ấn cho mô tiệt xong đạc bàn tiệt lúc ọt tù tiệt hạ bầy đô chị ao sở nhà thả mà nâng tù tù là bài khắc đẳng vì nhồm nằm trái nâng có miên thì đây chẹt lá cực tư tha và hai chị lúc ả nó cổ dương ở dương bàn vừa tiền hay cứ dốc bài khắc đẳng bạc nâng khắc tớ sau khi lần nhi tiết á riêng trong ôm khăn tình tích phong tự đạc nóng bạc rồi bác đềm á cắt sạp thế rạc hãy cực tư tha và hai chị còn cha ông đi lô con thì tu là dương số bài chết tới thế và hai chị lô mình chan đây thế và hai chị lô nâng từ tu chẳng han được bao phải đi chia được bao lô sẽ thay gì nó thế làm bây giờ o chết xong say lô có rít chấm ao cái kha la sờ nặng nâu chết nâng lô chan nâu nâng mỏng bây giờ là con nâng bây mà ca sờ bả cao nâu có ho chia đồng pi miên to sờ mặt tràn na còn để khang niềng pho tia ca phi la ni chỉ phe để dìa nâng cơn để trò sầm mặt mi prạ nâng pram pon để tê khang khang phe dìa khang lô nâng rọc cao chán à cao phi nâu có ho con là tùm nục tức sai hốc sắp tùm nục nhẹ bảo mà ra đập buôn phùm nè nòng một ngày cao phi lô nâu có ho nhiệt nhôm thọc đằng sạp của vọt lô cơ đấy cao phi nâu có ho nòng một ngày á cùng tịnh mi pi niêu liệp luôn riêng rõ ngày mấy nhật nhóm mấy sót á pi niêl liệp riêng rõ tháng ngày nè miền đầm rây nó đập buồn vông cô đập buồn vông xe đập buồn vông nè bầm ra đập buồn phùm tùm nục tập ra đời cường dôn tự tiết nó không là thả cả tháng anh thấy chẳng miền tùm nục tập ra đời cường dôn nó đập hốc sập buồn tùm nục nè tại lúc lẹt băng pro sầm bạc nâng phía dưới nó sát, miền phọt tia ca phì là ní giúp láng phlư đôi tu lưu chứ, phlư bàn và mùi mệt nó chùm bình tại lúc bàn mà bùa hay lúc mà tôi chẳng hàn bạc nâng lúc lẹt bằng bán á, lẹt bằng bán lúc chỉ bè rõ hôn lúc chăn chẳng hàn chẳng tớ niên trách ô bên tên ô bài cái đăng anh kì ao thế, bài cái đăng anh luôn kì ao thế sự bài chất nâng khơi con cha ông nâng chan những thứ bài chất sự bài trai lên lục đăng thả niềng miền sự đầy chết phá xăm cua đầm bay đăng thả bôn nâng nhang ơi vì bạc cả bà đệ xăm thị nâu nông thàn tê và lục hát còn lục này môn tờ hát bàn bạc thả cao tì phạm chết môn nâng nhốm thlọc chi nhôm ra bọt mà được tiệt lục à nó cổ hát thế bàn trai ô thả ô mà anh thọp miền côn cô phụng được côn là chỉ pre là hòn bài đấy nó sợ bài chết mà đom tiết rồi ngày rồi xìa lắng cổ cao cho sạp tử từ bà đệ sản thi khăn than tê và lô than su chọn tì pram nhật nhộm chọn tì pram than nâm mi nè rật đầy sợ cả tê và đi khăn nông về lia lần nghe lục bạc tập và chạc khẩu mờ nè mờ mơ khổng thàn ta bật tầng ớt khơi một cả tế tế đăng tầng niếng xoa bạch vần tế mấy cầu mình khơi một thàn ta bật tầng nè bố bà ấn lục miền tập bà chạc khẩu chẳng ấy bà tớ mà bà bệnh nế chả hạ sở nê táo miền tầng nết mà bốn nâng bà này thà mình miền tầng nết mà bốn mà bệnh nâng đăng rương mà bốn bà ấn mà bà bệnh nế đăng rương mà bốn rương đối với chóng kết rương Việt Nam bằng nét và anh ọt lòng bạc kết đi chẳng tới lúc kết tới ọt khơi niếng mơ không tha cha tổ bà hà đi thàn kào một tích mơ tới ọt khơi này
bàn cho một xu bèm hà ca sập bạ thằng dục bạn nó cho một xu của mình ai làm từ mơ từ hàng lơ bàn của than và ấn chia than tỷ tỷ miền đại tộc ca nâng than tỷ phạm chẳng và ấn mình ai mơ lúc từ lơ bàn này bàn mơ từ thạc cao chẳng tới có xu bèm hà ca sập bạ bạn đẹp xua bèm hà ca sập bạc thả bò phất của con mình chết đôi chùm ra ơn niềng tì bật mình để bạn đạc bà của con mình chết đôi bài khả năng niềng xoạp hơi tại khi ông cả ná nâng rô mơ tham cha tổ mà hà rí tham ta và tắc ngọt khơi sắc ta niềng tập cao nia tì nà bạn bèm hà ca sập bạc lục thả niềng bạn tập cao nâu nia tham xua chọn tì bạc tham nâm mê nê rật đầy tổ hơi bạn sẽ cắt tê và đi ốc cha sẽ xa nửa phao này tiến tiến nó xông bay tách tui sọt tại bàn phao cho ra hình này thì đây chết đẹp là nếu cứ chỉ ca xong tay nơi bộ vọt rừng ra bình tích bình tui thả a này xong này tiến nó ngược bàn màu bình chân xong tay hình chân có một bàn này thả ao nhiệt nhôm tổng o nâng thả hình chân nó liệt đạo tạo bài khá đăng tới ớt mẹn thế mẹn thả ô sạp đường đặt bài khả năng bàn bòn chứa ra chẳng sai thơ đặt bài khả năng của tiền lộn mẹn thế đòi xa nhưng người nó vừa ớt mẹn bài lỡ mẹn là tâm năng mẹn là bài ôm năng chẳng xâm rạp xâm mặt thật thiệp xâm rạp xâm mặt thật thiệp đại dương ai phơ tự bán với đây thả tâm nấp chiền dương.